Mae brenin Matholwch yn paratoi i gadw castell Iwerddon I fynd I Harlech I gofyn I Bendigeidfran ganiatâd I priodi Branwen. Mae Matholwch a'i filwyr yn gyffrous I adael Iwerddon I fynd I Harlech. Eich mawr hydy mae eich cwch wedi cael ei paratoi am y daith. Hwylydd y llongau dros y môr I Harlech. Eisteddodd Bendigeidfran ar craig a traeth Harlech pan welodd 12 o cychod yn cyrraedd y tir tywod. Pwy di rhain sy'n cyrraedd y tir? Dwi'n meddwl na baneri Iwerddon ydyn nhw. Pwy sy'n meddwl allan nhw guro'r cawr? Mae Matholwch wedi blanio ac mae cerdded I fyny i'r castell I gweld Bendigeidfran. Eich mawr hydy, brenin Matholwch ydw I, wedi hwylio o Iwerddon I ofyn am ganiatâd I briodi ei chwaer brydferth Branwen. Rhywun fodlon I Branwen briodi ond cofiwch fod yn caredig wrthi yn Iwerddon.